Bangladesh to Labour, Manipur Singe Oiba, Manipur Youth Front MYF ki miyoi taret na team amana laktuna Manipur Yaw Sang kumay sibu saruk yare sangay kumay danatana lamdamasi ki tongan bu kumay kaya dasu Bangladesh to Labour Meitei Sing bu saruk yaba fanghanabagi damag MYF ki maikay dige Manipur ki Chief Minister Anberen Amade Minister Laisang Tem Susindrobu Tawimul Kangbut pagaloy na tagat pa fongdokpa Maitay Nupis Singe, Nat ki Fizol Singh, Manipur ki Bangladesh Tana, Lalonbi Singh na Purak Pamaramna, Nat ki Fizol Singh, Mamal Tang na Fangle, Haidiba Sikok na ba, Bangladesh to Kundari ba, Maitay Singh ki Marakta, Maitay ki Fizol Sana ba, Training Pangtok na Basinbi Yuhaina, MYF ki, Publicity Secretary, Ngangbam Silpina, Fongdokpa. Numit tarani ki contractor, Manipur Lady Ngangbam Silpina Makata na Fongdokibada, Bangladesh to Kundari ba, Maitay Singh Yumda, Angambana fi sanaba yung ayambana fi sanaba yung kamlainare Maitay ki Nat ki Fizol Makal Singh Saba Hainaba Manipur ki Miyoi Bangladesh ta Tharakpat Natraga Bangladesh ki Manipur da Kauduna Pi Saba ki training fanghaning bagya pamba fongtoki Masti oirabade Manipur ki Nat ki Fizol Singh Bangladesh ta Mamal Tang na fanglibasi Karada oirabasu Hanta hanmang ngamgani haina fongtoki Koi ngasi Bangladesh tagi sigala apa siga sarna punama sarna mateng panggot na so koi sigala pangambo oi bani adugai di koi Bangladesh ta phi gi she har di India di Manipur tagi shaba phi sinchina ba karbar to mina puraga akoi phang bani ada Hadi akoi marak tabi lei fanek hairene akoi ada di lei fanek rani asigi se saju sana de sige Manipur de putharaga akoi inba ngaktani aduna cost tu ju khatang yamna hele pricing to adu show hadi akoi sarga tanaraga asise ada Bangladesh ta ju saba yana ba kaina di Bangladesh ta punama yum da yumkhom leinari ngaktani phisaba hinari ngaktani aduna di siga lang phangdaba gaktanya ba aduna siga Bangladesh tagi mi laaga siga training toba natragana Manipur tagi laaga ada takpi ba adu oraga di heiraga di henna kayani price tu khetang likna phangan Chahi kharagi mamang